Иахьа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахыбраҿы имҩаԥысит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, афольклорист, кавказҭҵааҩ, Нарҭаа репос аспециалист хада, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны Академиа апрезидент Зураб Џьапуа ииубилеитә мшеидныҳәалара иазкыз аилатәара. Академия, будем так говорить, приняла определённый статус, который позволяет нам участвовать непосредственно в экономическом и социальном развитии нашей республики. Наши работы целенаправлены, направлены на решение экономических, социальных и прочих вопросов, а также на укрепление нашего молодого государства. Как раз пик творческого развития, пик, значит, зрелости, пик овладения своей специальностью. И все эти вопросы вот через жизненный опыт, через работу над собой, всё это, значит, сейчас находится в очень таком активном использовании. Поэтому вот недавно мы снова переизбрали Зураб Джотовича на новый пятилетний срок президентом Академии наук. Поэтому его творческие успехи, они напрямую говорят о том, что очень активно работает. Недавно вышел фактически десятитомник нартского эпоса абхазов. Это фундаментальная такая работа, которая заслуживает. Исходя из всех этих, значит, его заслуг, об этом можно много говорить, но тем не менее, значит, вот достижения, которые, значит, мы имеем на сегодняшний день благодаря его коммуникабельности, его активности, позволили выдвинуть Зураба Джотовича на присвоение медали, золотой медали, которая называется золотая медаль, она была утверждена год назад за достижения в науке. За достижения в науке золотая медаль вот на прошлом заседании Президиума Академии наук была единогласно голосованием присуждена Зурабу Джотовичу за достижения в области науки. Академиа аколлектив уи апрезидент имшира идныҳәало иазгәарҭон 10 шықәса раахыс президентс дызхагылоу академиаҿы имҩаԥигахьоу аусқәеи уи академиа иаиуз аихьӡарақәеи ртәы иалацәажәон аиубилиар иҩызцәа. Уважаемый Зураб Джотович, позвольте от лица коллектива Центра стратегических исследований при Президенте Республики Абхазия и от себя лично сердечно поздравить вас с вашим славным юбилеем. Возглавляя Академию наук Абхазии, вы стали блестящим продолжателем славных традиций абхазского научного сообщества. Ваша многолетняя плодотворная научная, организационная и общественная деятельность позволили поднять имя абхазской науки на новый уровень. Вы внесли огромный вклад в изучение абхазского фольклора, особенно такой важнейшей отрасли, как нартоведение. Подготовленное под вашим личным руководством и прекрасно изданное многотомное издание абхазского нартского эпоса уже вошло в золотой фонд абхазской культуры. Вы активно занимаетесь популяризацией духовной культуры Абхазии, прославляя имя нашей страны далеко за её пределами. Позвольте пожелать вам, дорогой Зураб Джотович, крепкого здоровья, новых впечатляющих научных достижений, успехов в осуществлении всех намеченных вами планов. Я очень рада, я думаю, что уместно сказать, что Мы с вами очень давно знакомы. Я очень рада, что в 90-х годах мы вместе с абхазской интеллигенцией молодой, которая пыталась отстоять свои права на жизнь, мы оказались в одном движении. И спустя много лет я очень рада, что мы сотрудничаем. И что самое интересное, ну, во-первых, конечно, хочу сказать огромное спасибо за поддержку нашего института, которым самый молодой, которому много ещё предстоит сделать, утвердиться. И мы чувствуем постоянную поддержку вашу как руководителя Академии наук Абхазии. Ну и я хочу особо сказать спасибо коллективу Академии наук. И мы здесь вместе, что мне представилась такая возможность участвовать вот в организации такого замечательного подарка, образа Нарта Сосрыхва, потому что именно благодаря таким мужественным людям, потому что я сейчас не хочу сказать, что, ну, хочу подчеркнуть, что это не просто притянутое за уши слово, потому что на самом деле служить науке в эти очень трудные времена, последовательно, верно давать свою жизнь служению науке, это на самом деле мужественно и героично. Это раз. Во-вторых, хочу сказать отдельно от себя огромную благодарность за то, что вы занимаетесь этой тематикой, нартским эпосом. И в своих статьях мы делаем ссылку, и я думаю, дальше будем ссылаться на ваши работы, потому что за нартским эпосом глубочайший смысл, который может помочь и сегодня Абхазии двигаться дальше. В нартском эпосе, именно в образе Нарта Сосрыхва, скрывается на самом деле, как нам представляется, культурный код. И то, что вы собрали в своём десятитомнике подтверждение тому обстоятельству, что это нартский эпос, это творчество, оно живёт, и до сих пор народ творит и говорит на этом языке, на самом деле это большой вклад в науку и в развитие вообще Абхазии. Хочу поделиться, может быть, актуализировать на самом деле замечательную фразу одного мыслителя, который сказал, что традиция — это передача огня, а не пепла. И когда есть такие работы, на самом деле это происходит. Зураб Џьота-иԥа иколлектив ҳамҭас ирҭеит Нарҭаа репос символра зызуа ҷыдала аҵарауаҩ изы иҩыз асахьа. Аԥсуа жәлар аеҵәа кыдызбааз ҳәа ирдыруа Нарҭ Сасрыҟәа иоуп. Аха анаукаҿгьы иҟоуп аҵарауаа злагалала, зеихьӡарақәа рыла Нарҭ Сасрыҟәа ицназго. Иахьа ҳазыдныҳәало Зураб Џьота-иԥа Џьапуа иааԥсара ухаҿы иааугозар, аԥсуа гуманитартә наука аҟны илагала уазхәыцуазар, ҳҵарауаа дуқәа, аԥхьатәиқәа, Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа, Зураб Анчабаӡе, Хәыхәыт Бӷажәба, Владислав Арӡынба раамышьҭахь баҩхатәралагьы, зыҟаҵаралагьы, злагалагьы ирываҟәыло, ирыцназго, ирышьҭанеиуа ҳҵарауаа дуқәа дрыԥхьагылоуп Зураб Џьота-иԥа. Иара ҳакадемиа дахагылоижьҭеи ҽаԥарак иԥеит. Уи зыбзоуроу, иара ҵарауаҩык иаҳасаб ала дахьҵауло, дахьдуу мацарагьы акәӡам. Анаука аиҿкаараҿы ихабыхацрақәа, иааԥсара дуқәа рзыҳәаноуп. Иахьа ҳара ҳазҿу аус аҿы ҳзықәгәыӷуа, Урыстәылатәи анаукақәа ракадемиеи ҳареи ацҳа ӷәӷәа иҳабжьоу ауасхыр шьҭазҵаз, иахьагьы наҟ-ааҟ аимадара ӷәӷәа алзыршо Зураб Џьота-иԥа иоуп зегь раԥхьа иргыланы. Сара ҳколлектив шәыхьӡала, аԥсуа ҵарауаа рыхьӡала, гәык-ԥсыкала идысныҳәалт Зураб Џьоҭ-иԥа. Аринахысгьы дызҿу аус аҿы аихьӡара дуқәа Анцәа иаҭәеишьаат. Ҳколлектив Зураб Џьоҭ-иԥа аԥсуа наука аппарат инаҷыданы уара иуааӡахьоу аҿар абра итәоуп. Ҳамҭас ианаҳшьарызеи ҳәа ҳазхәыцын. Иара анаукаҿы иаҳгәалаиршәо Нарҭ Сасрыҟәа ихаҿсахьа ҳхаҿы иааит. Афизика-математикатә наукақәа рдоктор, апрофессор Анатоли Марколиа аиубилиар ҳамҭас аԥсуа қыҭа асахьа зну Баҭал Џьапуа авторс дызмоу арҿиамҭа ииҭеит. Аԥсуаа рҿы академиа аԥҵаны Владислав Арӡынба ибзоурала ирацәаны аамҭа аахысхьеит. Иныцәгьаз ыҟаз, инымариаз ыҟан ҳәа хар ҳамаӡам макьана, ажәларгьы ҳардыруеит, нхыҵ-аахыҵгьы ҳардыруеит. Аха абри аҵыхәтәаны 33 шықәса Зураб Џьоҭа-иԥа абри дахагылеижьҭеи, хәҷык еиҭа ҳаиҵыҵуа ҳалагеит, хәҷык еиҭа инырҭбааны ҳхәыцуа ҳалагеит. Аамҭагьы иаҳнарбоит, абыржәы аҵыхәтәаны иҟалаз ахҭысқәа еиқәыршәаны иҟоу, адокументқәа еиқәыршәаны иҟоу, Урыстәылатәи академиа, Курчатовский центр ҳәа иҟоу, урҭ хазы, урҭгьы еиқәыршәаны иҳамоуп. Уи адагьы ааигәа Грозный дцаны дааит. Убра даара иҳаракыз аизара ыҟан. Ауаа зегьы иреиҳау Урыстәылатәи академиа анапхгаҩцәа инадыркны, Урыстәыла арегион рҳәоит, нас ареспубликақәеи арегионқәа рҿы иҟоу академикқәа инадыркны, убра аизара ахьыҟаз далахәын. Убри зегьы иааидкыланы акраҵанакуан. Аиашоуп, Лиосик Ианко-иԥа ииҳәаз, ҳа ҳҿы аусура даара имариаӡам. Арҭ ҳаинститутқәа еицы акәӡам ианцәырҵ, акрыҵоит, аԥышәа рымеижьҭеи, ажәытә, аҿатә, асовет мчы аныҟаз инаркны, убра аколлектив иҟоу адиректорцәеи ахаҭыԥуаҩцәеи инаркны, урҭ зегьы даара абаҩхатәра злоу ауаа роуп. Ироуҳәогьы хәыҷык аҳәашьа удыруазароуп. Уажәааигәа абра стелефон сахьҭаԥшуаз, аӡәы иааишьҭит исзымдыруаз ажәаԥҟа. Ҟыҟ-ҿыҟ, ишԥарҳәо, нырҵәагоуп, хырҵәагоуп, хырҵәагоуп. Нан шьыри нырхагоуп ҳәа. Абри еиԥш ажәаԥҟа са исмаҳаӡацызт аӡәы, убри иаҿыршәшәа сҳәар сҭахуп. Илеишәа, ауаа рызнеишьа, егьи, ишԥасҳәари, аусураҿы аилатәарақәа иамҩаԥгашьа, зегьы ртәы ҵауланы иҭҵааны доусы дызмаҭәоу, доусы иидыруа. Араҟа иазгәарҭеит даҽа рыцхәкгьы, ааигәа зымшира азгәазҭаз академик Лиосик Аиба иҩызцәа аиԥылара рхы иархәаны рҩыза идырныҳәалеит. Аҵарауаҩ, аботаникатә институт адиректор Едуард Гәыбаз иколлегацәа ҳамҭас аԥсуа лабашьақәа риҭеит. Аԥсны акәым, адунеиаҿы еицырдыруа аҵарауаҩы. Ҳара аԥсуаа разҟы ҳамоуп, ҳмаҷуп, аха абас ауаа дуқәа, абас ауаа дуқәа Аԥсны ииуеит. Зураб Џьоҭ-иԥа рыгәҭы иалагылоу уаҩуп. Ҳарҭ абзиарақәагьы рацәаны иҳамоуп, аха ҳҟазшьақәа хәыҷык ауаҩы игәамԥхогьы иалоуп. Ауаҩы иԥсы анҭоу, шамахамзар, игәахәара ҳҳәаӡом. Уи ус изакәу, ихынтәаауа сыздыруам, аха Зураб Џьоҭ-иԥа даара академиа дахагылеижьҭеи даараӡа аиҩӡара ҳаракхеит. Игәаԥхо, игәамԥхо сыздыруам, аха Аԥсны аҽаӡә ҵарауаҩык дҳамаӡам Зураб Џьоҭ иаҟара иныҟәо. Сара, значит, ҭоурыхала издыруеит, нас абри анаука иадҳәало ашәҟәқәа рыԥхьара бзиа избоит. Пржевальски ҳәа дыҟан, Вавилов ҳәа, сара аус ахьызуаз аинститут дакадемикын, уи адунеи дакәшахьан. Егьи, ну, абас аҽа хҩык-ԥшьҩык, дара Урыстәыла дуӡӡагьы ирацәаӡам. Ҳара ҳҿы, Аԥсны, Зураб Џьоҭ-иԥа ида абрысҟак аԥсуа наука аӡырзго, џьара конференциа дук цозар, иубилеик цозар, ну, аҽалахәра уи адагьы, убра Аԥсны анаука ду шыҟоу, ну, иџьоушьаратә иҟоуп. Иџьоушьаратә иҟоуп. Ари зегь рыла иҿырԥшыгоуп. Ҳара ҳгәы шәыздууп, Аԥсны шәагымзаат, ақәҿиарақәа дуӡӡоуп, абра саԥхьа иқәгылоузеи рҳәеит. Абри ишәхыҵуа аҟара ҩынтә Анцәа ишәаҭәеишьаат. Ари алабашьа иску уи, ну, ҳнахәыц-аахәыцын, ари Лиосик Ианкович ус иҳәеит, уара, иҳәеит, нас абри шәиубилеиқәа ишеизааигәоу здыруан. Уара еиҳа, уара аконверт еиҳа пату амам, иҳәеит. Уара аконверт шәылымҵәацит, уара шәарҭ ҩыџьа роуп Аԥснынтә Урыстәыла академиа дуӡӡа иалоу. Путин 200-300 нызқь мааҭ шәиҭоит. Сыскапеикқәа иалшәхьеит. Ари еиҳа гәалашәагоуп сҳәан, абри еиҳа убас изӡбеит. Аԥсны шәагымзаат, сара ишәзеиӷьасшьо, Анцәа ишәзеиӷьасшьаат, Анцәа дышәхылаԥшаат, лассы шәҳагымзаат, ишәыхәҭоу ажәа ҳәашьа ақәшәаат, шәҳагымзаат. Иҟан иара алаф зҵазгьы ацәажәарақәагьы. Зураб Џьоҭ-иԥа, сара раԥхьа иргыланы уажә ирҳәаз иацҵаны ак сҳәар сҭахым. Даара иҭабуп ҳәа ласҳәоит ҳаҳәшьа, абри аҩыза уԥшәма уоужьны, ухы уоужьны, насгьы аӡә дуцырҳәамкәа угьежьны уаауа, ари дызчҳаз, аиаша уасҳәоит, уигьы мариам, аха абарҭ ҳаӡӷабцәа Гәдоуҭаа иреиӷьу Очамчыраа есымша иалырхуеит, убригьы саарыкәыхшоуп иҟарҵо, уигьы акраҵанакуеит. Валентин, баша усыхәаԥшуан. Ахәыҷы изыҳәа дыхәыҷуп, аду изыҳәа ддууп. Ари имариаӡам ас. Нас абарҭ адиректорцәа ҳаинститутқәа зеиԥшроу жәбоит. Зжьу-жәыр зтәан иламгыло адиректорцәа ҳауп. Аиаша уасҳәап, аӡә иаҵкьыс аӡә деиӷьуп сызҳәом, аха деицәоуп ҳәагьы сызҳәом. Ну, рызегьы, ну, Аԥсны бжьинститутк ахагыланы академиа, абарҭ рызегьы амҩа рықәҵара, уи имариам, аиаша уасҳәап, Анцәагьы иулеиҵахьазароуп, уи ус машәыршәагьы ҟалаӡом. Нас уааԥсара, абри иахьа аҭыхымҭа иурҭази, уааԥсареи, ари уҿар иуааӡази, нас уҩызцәеи, аиаша уасҳәоит, иаҵшьу даара ирацәоуп. Зегь реиҳа сгәы иаанагоит, ари ахәшьара ду амоуп, ҳа ҳганала ҳахьахәаԥшуагьы ус иҭабуп ҳәа расҳәоит, аиаша уасҳәап, даара иҭабуп. Анаҩсан академик иҩызцәа изыҟарҵаз адныҳәаларатә ҳамҭазы иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Иара иазгәеиҭеит урҭ ражәахәқәа иреиҳау ҳамҭаны ишыҟоу. Адныҳәаларақәа ртәы ҳҳәозар, сара абра итәоуп, Валентин Асҭамыр-иԥа ииашаны иҳәеит, сҵаҩцәа, хаҭала ҵарауаак рыҳасабала снапы зсыркыз, ишԥасҳәари, сдыррақәа змаздо, убарҭ рыдныҳәаларақәа сызхоит сара даараӡа. Убри анаҩс, иахьа ашьжьымҭан сколлегацәа, сықәлацәа, ҭелла исыдырныҳәалеит, уи анаҩс ашәҟәы сауит Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Геннади Красников иҟынтәи, даара ажәаԥхақәа анны, уи аԥхьара салагом. Убри даара сгәы ҟанаҵоит, уи иаанаго иоуп ҳакадемиа, ҳҵарауаа, ҳаҭҵаарадырратә еилазаара ҳаҭырла иазнеиуеит, иахәаԥшуеит. Уи зыбзоуроу шәара шәоуп, ҳа ҳҵарауаа шәоуп, са сакәӡам уи зыбзоуроу. Сара хык сзаҭозар, исзырманшәалозар ҳәа саҿуп. Убри анаҩс иара ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟагьы, ҳара ҳҳәынҭқарра ахадараҿгьы, ара Анатоли Иван-иԥа данцәажәоз хәыҷык сыбжьы рдуны дцәажәеит телефонла, избан акәзар, Владимир Делба Валери-иԥа дасны исыдиныҳәалеит. Уи иаанаго иоуп, даара ажәаԥхақәа иҳәеит, даара иҵауланы иҳәеит, аха сыбжьы шхәыҷыз аниба, ак шыҟаз идырит. Ҳара, Ианварби Ели-иԥа абыржә иҳәеит, ҳакадемиа, ҳаинститутқәа, ҳҵарауаа, хымԥада разҟы рымоуп. Иашоуп, аибашьра ашьҭахь даараӡа ауадаҩрақәа ҳархысхьеит, ҳарҿысхьеит, заҟа уҭаху, заҟа шәҭаху, аха абыржәы уигьы Анатоли Иванович егьырҭ ҳколлегацәа ирҳәеит, абри Москватәи ҳныҟәарақәа роума, Грозныйҟоума, Китаиҟоума, ҽаџьароума, абри саргьы избо салагеит, коллегацәа, шәаргьы ижәбоит хымԥада, абри бла ҿыцла азхьаԥшра ҳауа ҳшалагаз. Ҳаицәажәарақәа ҳара Урыстәылатәи аҵарауааи ҳареи ҳаимадарақәа рыда, ԥхьаҟа ҳцара хьанҭоуп хымԥада, иуадаҩуп. Убри аҟынтәи Урыстәылатәиқәа, Урыстәыла анҭыҵгьы ҳаимадарақәа иҵегь иҭбаахоит хымԥада, убригьы еиҭасҳәахуеит, шәара ишәыбзоуроуп. Абзиара шәзыҟалааит, 65-еи алабашьеи егьи зегьы хәыҷык схаҿы исзаагомызт, аха ус ушымхәыцуоуп ишааиуа иаргьы Лиосик Ианко-иԥа ами ақәра анҵыра. Анцәа иҳаиҭааит ҳҩыџьагьы ақәра анҵыра. Аиԥылара мҩаԥысит ҭаацәашәала иԥханы. Фаина Матуаԥҳа, Тимур Гогохиа, Абаза канал.